Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los yog peb tsev neeg Hmoob, leej twg nyiam nyiam kawm tshuaj, xav paub tshuaj na. Hais rau cov txom nyem tsis paub mus khwv nyiaj los mus yuav tshuaj ces nej yuav los mus siv cov tshuaj ntsuab, tshuaj Hmoob no los mus pab rau nej tus kheej xwb. Ces yog li no, yuav los qhia rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa hais tias tsob tshuaj no zoo dab tsi no na. Ces tam sim no koj tsob tshuaj no koj cog los kho tus mob dab tsi, zoo tus mob dab tsi koj los piav soj. Kuv yuav los qhia tsob tshuaj tsob qov nplooj ntse ntshav no rau peb cov niam cov txiv sawv daws tau siv na, pab tau zoo tiag tiag na. Tsob no na kav los yeej ntshav ntshav, nplooj los ntshav ntshav, lub txiv qaum no los kuj ntshav ntshav tib si yom. Yog leej twg muaj mob kab phaub es kub kub lub ncauj plab los yog kub kub nraub qaum na, es nej ua qais muaj qhov ib iab ntsim ntsim ntshawb ntshawb nej lub caj pas, nej noj zaub noj mov mus pheej muaj ib qho zoo nkaus li nej nqos mus lawm pheej muaj ib thooj daig ntawm nej caj pas na. Nej muab ib de kiag ib daim nplooj li no coj los mos tsuag tsuag ntawm nej txhais xib teg rau hauv lub khob ces nej rhaub kiag qhov dej kub kub coj los hlab kom nws txias zog haus tau ces nej haus na. Ib hnub nej haus li peb zaug xwb ces nws yuav pab tau nej zoo heev na. Kuv twb haus los twb siv los tau ib xyoos no lawm na. Tsob tshuaj no yeej pab tau zoo tiag tiag, kuv kho kuv zoo lawm kuv thiaj muab coj los qhia rau peb cov niam cov txiv uas txom txom nyem ib yam li kuv na, es tsis muaj nyiaj mus kuaj mob los yog tsis muaj nyiaj mus yuav tshuaj na ces yus siv yus cov tshuaj Hmoob na. No ces yog kuv ib tug niam ntxawm qhia kuv muab rau kuv mob mob ces kuv mus thov nws, nws muab kho kuv ces kuv zoo lawm na yom. Ces kuv thiaj thov coj los cog na yom, kuv cog tau ib tsob loj loj na tab sis mas nws siab siab li no ces nws siab siab no ces nws pheej dam lawm ces kuv muab txiav tag ces tam sim no tshuav li no lawm xwb os. Ces yog lub caij nws txi txiv qaum no ces nws txi ntau na, tab qhov no tsis tshua zoo heev nws thiaj tsis txi xwb na yom. Tsev no los twb txi, tsev nram no los txi no, ho tsev no los tab tom yuav txi thiab na. Ces yog leej twg muaj mob li kuv hais no no ces siv tsob no na. Yog nej leej twg hauv vaj hauv tsev yog muaj los kav tsij ceev coj los cia zoo tiag tiag na, tsob no kuv tsis dag nej li os. Ho yog leej twg tsis muaj no los kav tsij mus nrhiav los cog na. Zoo tshuaj es yus kiab kiab na zoo tiag tiag na. Tham qhia rau peb cov niam cov txiv yog sawv daws ho nyiam no los kuj khaws coj pais cia tau kho yus tus kheej na. Ces qhia li no rau nej xwb, lwm zaus muaj dab tsi kuv mam qhia rau nej ntxiv na. Ua tsaug ntau na. Hais rau nej sawv daws yom, nej xav hais tias nej ntseeg no kuj ntseeg na, hais tias tsis ntseeg no los tsis ua cas, tab sis nej muaj mob li ntawd nej thov nej los sim na, thov nej los sim nej thiaj paub hais tias zoo tiag los zoo dag na. Ces ntsib nej li no xwb, lwm lub sij hawm peb mam sib ntsib dua. Ces rov qab los qhia rau nej tias zoo li tsob ntawm no na yom. Tseem yuav kom kuv tus niam tsev no los mus tham qhia rau peb ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Ib tug kws tshuaj nws paub siv los ib yam na, tab sis mas zoo ntau ntau yam mob. Kuv tseem yuav kom nws los qhia nej, tab sis lub sij hawm no nws tsis khoom los qhia ces nws mus hauj lwm lawm ces kuv muab thaij tso rau nej tau saib xwb. Cov no los ib yam nkaus na, cov no los yeej yog tshuaj ib yam nkaus. No yog tshuaj ib yam nkaus na, tshuaj ib yam nkaus. No kuj yog tshuaj na, tshuaj tseem ceeb luag tias tshuaj 12 lag nyiaj, tab sis mas kuv tus niam tsev nws tsis nyob lawm, nws tham li ntawd rau kuv ces nws mus hauj lwm lawm, cia lwm lub sij hawm kuv mam kom nws los qhia rau peb sawv daws na.